Pa nos ta un honor di tin bo den studio hunto cu nos um, awe mainta. Con bai ki buraco? Ah, ja, wel, e buraco keto bai tei. Wanneer bo wak awa yo be hopi duro ayer anochi, mi ta kere tin mas Atrobe. buraco Mas hopi. buraco. Tin buraco nobo, mi ta kere ta tin. Ta kere cu si. Um, no, pero nos ta aki, e videoclip a cabi los par di dia pasa, gewoon contento y ja, ready pa djasabra hoki. Sí. Kon bo a sinti e canción aki? Kon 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 el a dal? Ey, bisa bo Vlad, di prome prome bia mi a tende cantica mes cu tabata toevallig cinco ora di marduga. Cinco ora di marduga? Si, Steve a manda mi. Pasobra nos tabata roniando un inspiracion, algo cu ta bay pega cu caya. Y cinco ora di marduga Steve ta manda mi e idea, mi ta manda no, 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 esaki te, esun aki te. Y nos a bay traha riba dje. Y gewoon, ya, e cantica. Ami ta sinti anto den mi kurason ku e kandiga aki ta ègt pega pasobra e ta un kos ku hopi hende por relate manera. Hopi hende ta kore den outo i tin asina hopi buraku hopi na Aruba ku nan dal den un buraku nan ta kon pensa di bia ah sea nos soga buraku buraku esei. E ta e ta e ta bon i moa bo ta traha e videoclip tambe i bo a mustra ku ta buraku di kaya bo ta ta kemen. Si si. Hende a pensa di otro buraku. Si again e kantiga mi no ta gaña tin basta dobbel sinti. Pero, osea, esei ta e point tambe, no? Pa hendenan, paso, mi sa bon bon ku na Aruba tin hendenan gusta pensa, gusta pensa di mas. Jared ta pensa henter ora ku bo ta, e ta pensando di otro buraku bo ta keme. Eso si, no, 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 parda, parda, parda. Pero e videoclip ta duidelijk ku ta e buraku di kaya. Si, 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 e ta, e ta super duidelijk. Wak e ta. Shout out na. Ey, pero for di day one, sorry, sorry ku mi ta korta bo, pero for di day one, ami ta esun ku a hype e buraku aki den. Sí, pasobra bo bisa. Den Cool FM, ami ta esun ku hype e Bo bisa, e kantika ta dal duro, e kantika ta dal duro. E kantika aki. Awor mi pregunta ta. No, bo ta loko. E abo sí, e kantika ta dal duro. Sí, sí, for di day one. Ok, awor mi pregunta na abo ta kiko a inspira bo of kiko a pone bo pensa di traha ku Steve Andreas pa loke ta e kansion aki? Well, basta hende eigenlijk ta konosé Steve Andreas pa su house musics, pa e ta un DJ, pero basta hende no sa ku Steve a kuminsá ku Road March. Basta hende no sa di esei. I toevallig mi tantje bin bisa mi ku el a traha un Road March pa un di mi primanan. El a traha un Road March p'e. I e nana mi tantje kimen no, ban check kuné, wak wak kon e ta bai i e nana m'a haña kontak ku Steve, nos a kuminsá papia, kuminsá papia i toevallig nèt e tempu ku nos a kuminsá papia ami mi inspirashon di muzik mes no tabata tei, el a bai, e no tabata tei pa nada di mundo i ta Steve a man'é trese koe bèk e dia ku nos a bai den studio bai graba Buraco e dia m'a haña mi inspirashon di muzik bèk i e nana gewoon tur kos a klik gewoon. Asina asina el a bai paso from day one nos a nos a get otro click otro y e tambe tin e mesun motivacion pa e candiga aki buraco e tambe ta feel e y gewoon ya nos a nos a feel e y nos a traha algo cu e ta bai dal duro well el a dal duro. Si el a dal duro y bo tin un show cla caba pa pa stage bo bo ta prepara bo bo Si tin si si. Bo tin un buraco cla pa pone riba Si stage? si si manera mi di si si basta hende wak e video ta bai tin un noticia. So den den e e video ta kuminsá tin un notisia i ya nos ke gewoon zòrg ku manera si nos a bin pa protestá pa sera e burakunan i gewoon dis kanta buraku aki den den Jola Veis Paradera tur kaminda ku tin buraku. Juist. Ken a traha e video pa abo? Ken a bin ku konsepto pa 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 boso kon lihé esaki wòrdu filmá? Wèl e video eigentlik wòrdu e shoot den un dia so. Shout out na Jeshwin, Jeshwin Winklar un guy yòn diesocho aña hopi talentoso. Y ya nos a bisa nos a bay film'é na tur e lugarnan cu nos a mention den e cantiga cu tabata mas santo. Nos tabata na Carnival Village, Paradera, Piedra Plat. Tur caminda pa nos shot y again tambe e buraconan unda nos a bay bandi Rock Formation. Nos a bay a banda y a banda tin yen buraco no ta wega mes. So nos a filma y ya e guy gewoon yega edit hacié y nos a haña un pelicula ahí na no. Bo a hinca Cool FM nan dje dicon? Dor di Cool FM? No, mi ta kere e buraco. No, mi ta puntra, mi ta puntrando. No, Ta djis pregunta. Ya, nos a tin. Bo a bisa ora cu bo a filma tur camino tin buraco, dus bo a filma kiden nami. Kiden tin buraco. El a bisa, el a bisa. No, no, nos a filma Cool FM dikon pasobra nan tata e noticiero bisando ku ey kinan tin buraku, kinan tin buraku. So kinan tata un di e stashonnan ku hendenan basta hende ta tende ku nos por informa nan bisa nan ey tin buraku kinanan kiko kiko. So mi no ta kere ki den tin buraku presismente pero ki den ta un kaminda basta grandi pa informa na Aruba ku tin buraku. Oh, duidelijk. Tin buraku tambe. Sí, sí, sí. Aki nan tin buraku si, no? Tin buraco. No, e tin buraco. Debe, debe de convencer. Pasobra. Ta depende cuanto persona nos tin. Patras tin? Patras tin? Si, si. Ne baha, ne bahada di auto. Si, Ah, ora si, bo si, drenta si, cu si, si, auto. si, si. Dilanti tambe tin. Dilanti tambe. Dilanti tambe tambe. buraco. Si, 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 si. Mayoria hende, ami mayoria bia mi ta mi ta drenta di esun parti patras. Comprende? Osea, na mi ta punch in, Pero, pero e no ja. ta bon pa, pa pone flor por ta, porque of mata, pa asina nan por bin anto tapa e buraco, no? Ah, Kico bo ta pensa? ya, mi no sa con nan ta bay tapa e buraconan si. Paso, de oe mi ta tap'e, nan ta habri bek. So, mi no sa Pero con. esey ta idea. E den pasado esey ki pasa, no? Anto e vi, e potret ey a bay viral. Si, si, si. Si, Potret ey a E bay idea viral. ta cu tin cu habri bek. E kiko? E buraco. E buraco. Paso awa ta cay riba dje, auto pasa Pero riba nan dje. tap'e, e idea ta cu e tin cu habri bek. E tin Esey cu ta habri idea. bek. E tin cu habri bek. E ta Ah. habri sera. Bo tin sponsornan pa agradeci pa Sí, cu sí, e sí, buraco? sí. Eigenlijk, na primer lugar, mi kier a gewoon gradici mi welo. So, mi welo semper ta ei pa mi. Poco dia pasa mi welo ta conta mi con e ta wami ta canta riba television. Den, den escondi e ta gaña yora, saca un poco awa. So, na mi welo, again, paso e tambe semper ta ei pa mi den cualkier evento. Tambe mi kier a bisa na Kooiman Aruba cu a yuda mi cu e bunita t-shirtnan. Hopi danki un bes mas cu si tur hende ta, si hendenan ke bin apoya mi, e colornan di t-shirt ta berde of preto, nos ka bin haya nobo. Danki tambe na Big Mama Grill, na Kwihi, Western Union, Total Finance, na Digital View, shout out to Keenan, anan ta ta e main sponsor di e videoclip mes. Tambe na Jean's Rental y Coconut Inn. Hopi danki na un di boso paso boso hasi e e gewoon e e e e trabou ki posibel pa nos tin un bom awoki pa djasabra dia ocho final. Unda nan por haña t-shirt pa apoya bo? Por tuma mi mi contact mes, personal number, of por si tin contact di mi mama mes tambe, pero mi mama bisa 566 39 43, message mi. 566? By the way, awe nos a canta happy birthday? Eigenlijk si, Sí, no? ah, dus Eigenlijk canta si. happy birthday. Sí. Pon un happy birthday Happy song, papi. birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Bude, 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 bude. Dale, dale. Está bien. Esaki? Sí? No. No, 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 ahí no. Eh, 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 Alex, Alex, relax. E bisa e buraco tin mo nervioso, pero. No, no. Nos mester un happy birthday song. E ta tocando, e ta tocando na the background. Um, Jared tocando, cabo. Era bai. Ok, awo blasta bij monitor na sali, pasobra nos ta bay graba un video pesey. Ah. Eh, Jared, ik, ik heb ook blazen, pasobra ami no por blaza, but tin na of ara nee beschoten gine. Happy birthday! Ken hasi aña to? Zei me, ken hasi aña? No, ik joke. Um, mi mama hasi aña eigenlijk. Ah, bo mama hasi aña, hasi pa aña, bien, pa bien, pa bien, pa bien, pa bo mama tambe. Um, het is un ku ta pusha mi delante semper den tur evento. Si no ta pa mi mama, tin bia basta mi no lo a competi. So, um, un masha pabia na mi mama, ku Dios bendicione. Y again, mi stima mi mama hopi flat. Pasobra mi mama te ta mi number one supporter. E ta ei pa mi den cualkier cualkier cos cu pasa e ta ei pa mi. So, ey mami stima bo. Un y un feliz aña. Y pa e aña nobo aki, aña nobo awo, pa e e Happy birthday. e happy birthday kitana. Den cos den cos bon ta bay pasa y den prosperidad den e aña aki. Ku ta bai tin pa ma. Sigur. Nice, Happy nice birthday. ongo. Ma lose kantika, ma lose kantika, lose. Mi ta laga abo anunsiele pa e nos pagina ku bo wans via cooler.com bo wak e videoclip tambe. Di biaha. Cantante. Zenon. Pero ku V. Compositor. Ara, ara, ki pregunta bo tin? Mi tin un pregunta si pe. Si. Ku ta wa ok e ta un protest song slash dubbel sinti. Pero un pregunta mas riba musica. Ba bisa kico bo kier na ritmo of e ritmo, e estilo ey a yega sin esey bo anto bo bisa wow ta great. Wel e e ritmo mes a yega prome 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 cu eigenlijk e ritmo a worde crea mi a bisa mi tata kier un power. Aña pasa mi tata tin groovy Ah, cu ok. bunda Bo bisa bo e kier aña aki mi a power. bisa mi kier tin un power pasobra e aña aki mi ke bay cu energia riba stage. Ja. E ora Steve a trahe. Y bo tende cantiga bon, e ta e ta zona manera road march, pero e tin su soca hinca den dje, so nos a djis por bi fuse eseinan hunto y el a traha. El a traha. Juist. Ku e kantika, bo tene kantika, e kantika ta keda kore. So, ku e point ku buraco ta, no no laga e kantika baha mes, bira laf e kone, no. E ta gewoon un steady top ta keda bai ariba, keda bai, keda bai, keda bai, Juist, keda bai. juist, juist. Esei ta e point. El a dal, el a dal, el a dal. Está mi Laatste woord, laatste woord, laatste woord, laatste woord. Cantante! Zenon! E e canción? Buraco. Di? A traves di Cool FM! A traves. Até aqui, nos vemos. Shona bon bini riba I am Jeremy Wever Aruba ta pata pata di buraco hopi keho ta drentando nan ta drecha buraco ta habri otro caminda buraco nacional problema serio. Yobida fuerte di e ultimo simannan a crea hopi buraco riba camindanan di Aruba. A drenta hopi keho tur caminda cerca nos akinan tambe cu tur caminda tin un buraco. Artista local Zenon hunto cu productor Steve Andreas tin e solucion pa tur e buraconan aki cu nan cancionnan soca di aña Buraco!